hafizahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 31, kitab Mi'rajus Salikin ila Maqamis Siddiqin. Di antara pendurung sabar adalah perkataan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Umar itu ngaran sidin, Ibnu Umar ngaran sidin adalah Abdullah bin Umar. Sekalipun anak Umar itu banyak, cuma munnya disambat Ibnu Umar itu galibnya adalah Abdullah bin Umar. Di dalam tarikh, di dalam sejarah, sahabat Nabi yang bengaran Abdullah tu banyak. Di dalam kitab itu riwayat 220 orang sahabat yang bengaran Abdullah. Jadi 220 sahabat yang bengaran Abdullah. Nah, cuma ada istilah di dalam fikih itu ada namanya al-abadilah. Abadilah itu orang-orang yang bengaran Abdullah yang masyhur ilmu fikihnya itu arbaatun, ada empat jar. Yang pertama Abdullah bin Abbas, sepupu Nabi. Kedua Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar. Kemudian Abdullah bin Amr bin As, tiga. Kemudian yang keempat ada namanya Abdullah bin Zubair bin Al-Awwam. Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam. Abdullah bin Zubair. Itu yang sering kita membaca kitab-kitab hadis. Adinta. Abdullah bin Mas'ud itu sidin termasuk sahabat tuha, kada termasuk di dalam istilah al-abadilah. Nah, cuma di sini ada jua riwayat perkataan ini bukan perkataan Ibnu Umar. Itu perkataan abahnya, yakni Sayyidina Umar. Nah, kita lihat. Ma ibtalaitu bibala'in atau ubtulitu bibala'in. Tidaklah dibalakan aku bibala'in dengan satu bala, illa kecuali dibalakan, kana lillahi ta'ala alayya, maka adalah sabit bagi Allah Ta'ala, alayya atas diriku, fihi pada itu bala, arba'u ni'amin, ada ampat nikmat. Satu bala, ampat nikmat. Satu bala, ampat nikmat. Kira-kira kada mungkin kada sabar, kada mungkin kada ridho. Bahkan barangkali syukur. Karena di dalam satu bala itu mengandung ampat nikmat. Nah, kita lihat satu, dua, tiga, ampat. Apa-apa nikmatnya nang ampat di dalam bala. Yang pertama, idza lam yakun fi dini, iz lam yakun fi dini. Karena bahwasanya bala fi dini Tidak. Napinya di situ. Tidak pada agamaku. Tidak pada agamaku. Jadi bahasa kita, balanya ni kada bala nisbah agama. Contoh ada di sini. Kehilangan sepida, untung kada kehilangan iman. Han. Habis baterai kayaknya. Nah, jadi kehilangan sapida, untung kada kehilangan iman. Untung kada kehilangan Islam. Dan untung kada kehilangan ihsan, masalan. Ada doa Nabi Isa alaihi salam. Ujar Nabi Isa, "Allahumma la taj'al musibati fi dini." Allahumma, ya Allah, la taj'al, jangan pian jadiakan, musibati, akan musibah ulun, fi dini, pada masalah agama ulun. Nah, berarti mun ada bala, jadi mun ada bala, di dalam bala itu ampat nikmat. Yang pertama, apa? Bala itu bukan masalah iman kita, agama kita. Bukan masalah hati kita. Itu nikmat itu. Ada cerita seorang laki-laki curhat, bekisah lawan urang saleh namanya Sahal bin Abdullah. Jadi ujar si laki-laki, "Dakhala al-lissu bi baiti," maling masuk ka rumah ulun. "Wa akhadha mata'i," lalu maling itu maambil, mencuntan harta-harta ulun. Si lalaki ni nih bekisah lawan Sahal bin Abdullah. Jadi ujar sidin menyahuti, faqala. Faqala. Lalu sidin berkata, si Sahal, "Usyukurillaha, bersyukur ikam lawan Allah." Usyukurillaha ta'ala, bersyukur ikam lawan Allah Ta'ala. "Lau dakhala syaitan qalbaka fa afsada at-tauhida, madza kunta tasna?" Seandainya saitan masuk ke hati ikam, lalu dirusaknya iman ikam, dirusaknya tauhid ikam, madza kunta tasna? Apa nang ikam perbuat nah? Untung harta ikam aja, kada iman ikam nang hilang. Nah, itu urang bahari tu lah, anu, kawa membulikakan tu nah. Kalau kita cobaan hamuk, stres, sandal aja bulan Maulid, acara bulan Maulid, ini bulan Maulid nih, acara, sakalinya hilang sandal sidin. Apa ada amuk di masigit, beucap lawan panitia. Panitia ai jar, mun kada dapat sandalku hari ini bengalihan. Jadi panitia saikung, ayo tukarakan. Kena betamparan ka apa kah di masigit. Adinta. Apa ada tukarakan urang sandal hanyar. Jadi ujar nang japuk rupanya, jagau pukul. Ya, terima kasih panitia. Untung ikam maunjuki sandal hanyar. Munnya tidak bengalihan, bengalihan aku bulik jar sidin. Nah, sangkaan bengalihan betampar mah jangan. Itu tuh. Sakalinya bengalihan sidin bulik kada besandal. Nah, jadi oleh karena itu nikmatnya sama itu. Nikmat sama itu. Ada tulisan di muka masjid, dulu di ira Pantai Hambawang. Cuma ke sini pada Pantai Hambawang, masuk Barabai sudah. Setengah bulan bulik majelis. Dulu ada tulisannya di muka masjid, gambar capal dua tiga buting, tulisannya sama ini, "Jangan sakit hati kahilangan sandal di masjid." Rupanya rancak bahilangan sako. Sawat batulisan, "Jangan sakit hati kahilangan sandal di masjid." Sambungannya, "Sakit hatilah sandal kita kada suah ka masjid." Oh, ii bujur jua. Munya urang lah kahilangan sandal di masjid, berarti urang itu ke masjid. Sakit hatilah, sakit hatilah kita, sandal kita kada pernah dibawa ke masjid. Artinya apa? Sekalipun kada kahilangan. Urang ni kahilangan, cuma tulak ke masjid. Ada urang tu kada kahilangan, cuma kada pernah ke masjid. Pilih mana? Pilih ke masjid kada kahilangan pang. Nah, itulah barangkali ujar ulama, musibatud din a'zamu min musibatid dunya. Musibah agama lebih besar daripada musibah dunia. Oleh karena itu kan ada perbedaan memerangi urang kafir dengan memerangi syaitan, memerangi nafsu. Kalau memerangi urang kafir kayanya kalah manang beuntung. Memerangi urang kafir kalah manang beuntung. Manang dapat harta ganimah, kalah mati syahid, surga mahadang. Melawan hawa nafsu, manang kita ibadah, kalah dapatnya nafsu kita maksiat. Berarti kayanya melawan hawa nafsu kalah manang kada sama. Kada sama. Karena nafsu, saitan ini keduanya bisa merusak masalah ruh kita, hati kita, keimanan kita, agama kita. Sama itu. Jadi sekali lagi nomor satu. Jadi urang yang dapat bala, di dalam bala itu ampat nikmat. Bala yang pertama, bala itu bukan agamaku, jar sidin. Bukan agamaku. Nah, satu. Kemudian yang kedua, wa iz lam yakun a'zama minhu. Dan karena tidaklah itu bala, tidak apa, a'zama, lebih ganal. Lebih ganal minhu, daripada itu bala. Contoh, garing untung kada mati. Urang tu garing bawa gembira. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Siapa urang, mudahan sehat panjang umur. Siapa urang yang diponis doktor penyakit A, B, C, D umpama, nggih, nah, pamulaan sekali-kali nang kita ubati adalah hati kita. Nang kayapa hati kita tenang, hati kita sabar, hati kita ridha, jangan takutan, jangan kayapa-kayapa, karena kalimat kayapa-kayapa tu kalimatul i'tirad. Jangan i'tirad. Ya kah? Jadi ulih karena itu jangan mangata kaipa lawan Tuhan. Lawan guru jangan mangata la. Fala, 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 fala yuflihu. Maka tiada beruntung. Nah, jadi oleh karena itu, pamulaan yang diubati mental kita, hati kita, ruhani kita. Pinta. Jadi mun kawa dibawa gembira, dibawa gembira, imun kita naik, penyakit bejauh. Munnya betambah sakit hati, takutan, lalu imun tu drop, drop, drop. Nah, sama itu. Mudahan sihat panjang umur. Jadi garing untung kada mati. Nah. Anu, balanya kada ganal. Kada ganal. Memang sama itu tuh lah. Jadi masalah dunia tuh jangan meitihi ke atas pada kita, itihi nang ke bawah pada kita. Kita bekendaraan, kada usah gin meitihi urang bemobil. Ya kalo, arahnya lalu mobil. Itihi urang nang besepida, timbul di hati, "Alhamdulillah, bekendaraan." Kawan sepida, saurang alhamdulillah bekendaraan. Yang bekendaraan dintu pulang, "Alhamdulillah, bekendaraan." Kawan, "Alhamdulillah, besepida." Kawan, bejalan. Ujar nang bejalan, "Alhamdulillah, bejalan." Kawan, bekursi ruda. Nang bekursi ruda, "Alhamdulillah, bekursi ruda." Kawan, di rumah, di atas tilam, kada kemana-mana. Angkat anggung digaduh urang. Alhamdulillah, di atas tilam. Kawan, mati dah. Han pulang itulah. Jadi model sama itu tuh. Model sama itu. Jadi ternyata di dalam bala itu ada nikmat. Apa nikmat di dalam bala? Untung kada ganal. Untung kada agama. Dua sudah. Dua sudah. Ada kisah urang tuha bahari. Nggih. Mun kada salah kisahnya itu, anu, kainya Guru Munawar, jurang Kai Juki, Kai Juki kah? Marzuki, Kai Juki. Kuitannya Guru Ghazali, Ahmad Ghazali lah. Kuitan Guru Munawar nak, kai sidin, Kai Juki jar. Jadi sidin itu bahuma, sakalinya waktu bahuma dihabarakan urang, pahumaan sidin habis, anu, kabakaran. Itu kabakaran, kaapian, habis dimakan api. Itu, Kai Juki, jurang, Kai Juki. Anu, pahumaan pian dimakan api. Jadi ujar sidin, "Alhamdulillah, kada miang mangatam." Sama itu ya, kada lapah mangatam di sidin. Kalau kita tuh nangis tuh. Kada lapah mangatam di sidin, kada miang awak di sidin. Hah? Anulah urang beilmu, urang bededangar ilmu agama tuh, anu, kawa mengelola hati itu nah. Dibawa hamuk, tatap ai habis. Dibawa menampiling urang begini ai. Nambahi masalah ngarannya. Nah, jadi urang bahari itu dintu. Nah, dua sudah. Dua. Kemudian yang ketiga, wa izlam uhram ar-ridha bihi. Dan nikmat yang ketiga, tidaklah aku ditegah. Nggih, di majhul atau lam uharram kah? Tidaklah aku ditegah ar-ridha bih, akan ridha bihi, dengan itu bala. Kalau bahasa kita, husulur ridha bihi. Alhamdulillah dapat ridho. Han. Ya, kita belajar Ta'limul Muta'allim. Di situ mun kada hilap ada paidah doa. Ini berdoa, berdoa. Kita kada kawa lari, kita kada kawa lari dari bala, kada kawa. Ngarannya gin musibah. Musibah itu mengapa disebut musibah? Musibah itu diambil asaba, yusibu, isabatan. Isabah tuh asalnya kena, kena, kena. Ya kalo, kena. Kena tuh apa? Kena tuh kada luput. Kada luput tuh apa? Ya kena. Jadi asaba, yusibu, isabatan, fahuwa musibun, musibun, musibani, musibuna, musibah. Musibah tuh artinya sesuatu bala yang mengenai. Jadi ngaran musibah tuh kena inya. Ngaran mun kada kena, kada musibah ngarannya. Kada ngalih, kada mamaham. Jadi kada kawa diliong-liong. Nah, cuma kita tetap berdoa. Nah, berdoa. Harapan hati dengan berkat doa mudahan selamat dari bala musibah. La yaruddul qada'a illa du'a'u. Tidak berubah takdir Tuhan, qada Tuhan, nang qada muallak, nang yamhullahu ma yasya wa yusbit, kecuali yang bisa menghapus, bisa merubah doa kita. Oleh karena itu, jangan kulir sembahyang hajat. Jangan kulir membaca salawat kamilah. Jangan kulir membaca doa salamat. Mudahan kita salamatan berataan. Karena Allah bisa merubah takdir dengan berkat doa. Karena takdir itu ada mubram, ada muallak. Kalau muallak nang tergantung di Lauhil Mahfuz itu bisa berubah. Kalau mubram itu ma fi indallah, ma fi indillah, sesuatu di sisi Tuhan itu kada berubah. La tabdila li kalimatillah. Satu. Yang kedua, seandainya kana jua, kana jua, kana jua, kana jua. Beudu sudah dah musafir, sadakah sudah dah, kena jua, kena jua. Ngarannya gin musibah tadi, kena jua. Anu, beuntung ai, ringan, ringan kam, ringan, ringan. Urang, kalau bahasa kita, urang bepatahan, saurang licet luka sedikit ja, kan? Padahal sama sebuah motor, saurang kada apa-apa, cuma tegesut aja pang. Nggih, teranjah halte, trotoar. Apa ngantuk nah? Dinta. Jin disalahakan. Ya jin situ ngantuk. Anu ja pelihatan jalan dua ja, jalan dua napa? Situ kadap guring. Ah, dinta. Nah, jadi alhasil ringan dua. Seandainya barat jua, seandainya barat jua, barat jua, Allah Ta'ala mudahkan di hatinya ridho dengan sabar. Han? Yang ini nah, berarti kan ridho dengan sabar itu berarti nikmat. Itu nikmat buntungnya. Bahkan manusia tuh ketika taslim, ketika tafwid, menyerahkan diri lawan Tuhan, hati itu kadada lagi memberontak, hati itu dah pasrah lawan Allah. Nah, ketika pasrah itulah Allah Ta'ala mengabulakan hajat kita. Gitu. Ada urang tuh kawin berapa tahun kada ulihi anak, lalu sidin dah pasrah. Nggih. Sekalinya ketika kadada beban, bininya kadada beban, lakinya kadada beban, Inggih, sakalinya asalnya anu bausaha, bausaha ini itu, rupanya rasa beban tu ada. Munnya datang bulan sakit hati, garis satu sakit hati, ya kah? Nah, dintu. Dah taslim lawan Tuhan. Sakalinya ketika taslim baisi, han bauntung. Sama ai bauntung ai jar urang di banyu, gugur di banyu tu. Handak timbul tu jangan memberontak. Mudil kaya pasrah haja tu nah. Nya timbul jar. Napa kanang timbul? Inta. Anu, caranya tuh, cara timbulnya tuh mudil kaya memasrahkan diri. Munnya mau kita kacapak-kacapak tuh, nya barat. Baratnya tinggalam tak? Imbah tinggalam nyar timbul pulang. Tuh, innalillah sudah. Ujar jua pang lah. Cuma nang kita sahit taslim tadi teh, taslim. Nah, jadi nikmat yang ketiga di dalam bala tidak ditegah akan aku akan ridho. Artinya aku diberi ridho. Ridho tuh nikmat, nikmat, nikmat. Sabar dan ridho di dalam bala itu adalah nikmatun azimah, nikmat besar. Karena banyak orang yang kada sabar dan tiada ridho ketika mendapat musibah. Kada kawa ai itulah. Singgah di warung, singgah di warung, nginum, makan. Sakalinya hujan, baangin, sakalinya di higa warung itu ada pohon ganal tumbang. Tumbangnya ke parkiran kandaraan. Banyak tu kandaraan basusun. Sakalinya nang dirabahi ulih pohon ganal itu lima buting kandaraan. Sisanya kada karabahan, kana rantingnya aja. Nah, berarti nang dapat musibah nang katindihan tadi. Itu nang kana. Nang lain kan kada kana. Berarti mun kada kana, berarti kada kana musibah. Itu. Cuma ada jua urang wali, mun kada salah ngaran sidin Siri As-Sakati. Mun kada Siri As-Sakati, Ma'ruf Al-Karhi. Salah satu dua ini. Guru, toko pian di pasar kebakaran. Eh, salah. Anu, di pasar anu kebakaran. Pasar Baghdad, pasar Irak kebakaran. Nggih. Imam Junaidi Al-Baghdadi. Nggih, paman sidin tu mun kada salah Siri As-Sakati. Siri As-Sakati itu muridnya Ma'ruf Al-Karhi, kaya itu. Jadi Ma'ruf Al-Karhi punya murid namanya Siri As-Sakati. Siri As-Sakati punya anak kamanakan namanya Imam Junaidi Al-Baghdadi. Nah, di kota Baghdad, pasar Baghdad kebakaran. Cuma guru ai, toko pian kada kena. Toko nang lain kena. Rupanya api kada memakan ka toko si wali ngini. Giliungnya. Lalu sidin berkata, "Alhamdulillah." Imbah mangata alhamdulillah, astagfirullahalazim. Sidin dalam kitab tu mun kada salah bapuluh-puluh tahun sidin selalu membaca istighfar. Yang diistighfari sidin gara-gara muntung mangata alhamdulillah. Padahal kada salah kada alhamdulillah tu, karena toko saurang kada kena kan. Cuma sidin mangata alhamdulillah di tengah-tengah toko urang nang kena. Kalau bahasa kita, menari-nari di atas penderitaan kawan. Barangkali itu nang diistighfari sidin. Han urang saleh bahari itu istighfarnya tu kada minuman, kada maubat. Ya kah? Kada maksiat. Nang diistighfari saban malam sampai bapuluh-puluh tahun, minta ampun lawan Tuhan, manangis-nangis gara-gara mangata alhamdulillah. Tuku saurang kada kabakaran, cuma kaingatan tuku urang habis. Han, itu aja nang diistighfari urang bahari. Nah, urang bahari, masya Allah, jauh lawan kita, jauh. Nah, dua, tiga sudah, tiga sudah, tiga sudah. Jadi dapat ridhonya tadi, dapat ridho tadi. Ada lorong ridho nah. Nggih, ada ridho. Jadi asbabur ridho arbaatun. Sebab-sebab kita kawa ridho lawan bala Tuhan itu ada empat. Ini ngarannya ampat di dalam ampat. Nomor satu, syuhudul mubli wa huwa Allahu Ta'ala. Yang pertama, memandang lawan orang yang membalakan. Abla yubli ibla'an fahuwa mublin, al-mubli wa huwa Allah. Satu. Yang Allah, Allahnya dipandang Allahnya. Allahnya. Insya Allah kawa ridho, kawa ridho. Ada kalo kisah budak, kisah budak. Budak, pun tuan, aku garing, aku kada nyaman awak, aku pahit liur. Anu, hirisakan apa, bilungka, bilungka, handak mencuk, rupanya lahar liur, itu kadada kanas apa, jadi bilungka. Budak ni jua rupanya kada bisa memilih bilungka. Sakalinya tahiris bilungka pahit. Bilungkanya pahit, pahit banar. Urang sudah garing badahulu, diunjuki bilungka pahit. Rupanya budak ni kada marasani jua. Nah, hiris unjuk lawan tuan. Memakan tuan, sakalinya, jar. Uma pahitnya luar biasa. Saurang sudah pahit sudah, tambahi bilungka pahit. Itu pahit di atas pahit. Kiau, sini. Apa tuan? Duduk. Duduk. Habisakan bilungka sepiring. Apa tuan? Habisakan. Apa pian mahabisakan? Igutan pertama tu takajut jua. Tuh, takajut, pahit. Oh, kaingatan tuan menyuruh. Rakup, rakup. Rakup, rakup. Habis sepiring. Habis sepiring. Jadi ujar tuan, napa rasanya bilungka tadi? Pahit, tuan. Napa ikam kawa manalahakan? Ulun ridho, tuan. Karena ulun hari-hari tinggal di rumah pian, baju pemberian pian, ya kah? Makan makanan pian. Hari bepuluh-puluh tahun ulun tinggal lawan pian. Hari ini ulun diunjuki pahit, kada ridalah ulun. Nah, kita ni banyak manisnya pada pahitnya. Banyak manisnya pada pahitnya. Itu tak. Ni ilat kita ni, nah, ilat kita ni nih. Ni nang di ujung ilat, nah, itu jar adalah rasa manis. Kalau di tepi sini, di tepi ilatnya, itu rasa asam. Munnya digabung asam manis. Hon, langkarnya. Itu tak, itu tak. Di belakang, paling ujung, ilat paling dalam, itu pahit. Kita ni banyak manisnya pada pahitnya. Itu tak. Fa inna ma'al usri yusra. Kemudian inna ma'al usri yusra pulang. Yusranya itu nakirah, kada pakai alif lam. Adapun al-us itu bealif lam. Apabila kalimat itu sama-sama bealif lam, alif lam yang kedua li ahdi zikri. Paham? Adapun nakirah terulang-ulang, nakirah kedua bukan nakirah yang pertama. Berarti kita itu usrun wahid yus maratain. Yusrani, dua kemudahan, satu aja susah. Kesimpulan, kita nih banyak nikmatnya pada balanya. Nah, mudahan kita ridho. Siapa yang mendatangkan bala? Kekasih kita, Allah. Pun keripit, ahai tulang bawang, kalau pacar menggigit. Nah, napa kesambungannya? Allah tuh pacar kita. Amin. Nah, sama itu. Satu, syuhudul mubli. Yang kedua, yang kedua. Yang kedua, syuhudul qadari sabik al jari. Memandang takdir yang telah terdahulu, al jari, yang berlaku. Napa gerang? Anu kada kawa ai jar, sudah takdirnya. Nah, kalimat takdirnya itu kalimat apa itu? Kalimat kita taslim. Itu mudah, mudah sabar, mudah ridho. Kayak apa aja kita hamuknya jar, tetap aja terjadi. Sudah tulisannya jar, ada yang sudah tulisannya, sudah kehendaknya, sudah. Nah, gitu. Ada di Hulu Sungai, urang alim, anaknya urang alim jua. Inta. Sakalinya yang badahulu meninggal anak sidin. Itu ta. Jakanya jar sidin kawa ditukar-tukar, aku badahulu, aku tuha jar sidin sudah. Cuma Tuhan bakahandak nang anum badahulu. Nah, itu pang ngaran musibah. Musibah tadi ente. Musibah tu pasti kena. Jadi syuhudul qadar as-sabiki al-jari. Kada kawa diliung-liung. Hidup ni jalani aja. Hidup ni menjalani, Allah itu sutradaranya. Kita ini pemerannya. Jalan hidup kita dan orang selain kita ibaratnya tu menjalani, napa ngarannya tu, sakaraniu. Hah, apa ngarannya? Hah? Skenario. Nah, skenario. Itu aja guru ai. Itu kaya guru Salahan nih nah. Anak sidin badahulu bulik. Anak sidin pada hafal Quran luar biasa. Cuma itu, anu, Allah bakahandak tadi teh. Allah bakahandak. Nah, dua, satu pandang Allah, Allah yang membalakan. Yang kedua, pandang sesuatu yang dibalaakan tuh sudah tulisannya. Kaya apa aja hamuknya kaka itu jua. Dua, anu, supaya kita ridho nih. Inta, supaya kita diberi ridho, ridho itu rezeki, ridho itu nikmat azimah. Yang ketiga, yang ketiga, syuhudu takfiriz dzunub, memandang dosa macangan diampuni Allah. Ada urang tuha garing stroke, garing stroke. Agak marista pang diri. Kaya cacat kalo stroke tuh. Inta katingkul, kutingkal, kutingkal bajalan. Inta makan ngalih, basubahira ngalih, basalaman ngalih. Inta. Cuma sidin kawa senyum, kawa menjalani hidup dengan gembira. Apa ujar sidin? Mudahan dosaku diampuni Tuhan. Aku jar sidin bahari tuhuk kada sembahyang, bahari tuhuk gawian nang kada bagus. Lalu aku garing, sabar aku dengan garingku, mudahan ini kafaratu dzunub. Anu takjil di dunia, disegerakan di dunia, kada handak disiksa di kubur, kada handak disiksa di padang mahsyar, apalagi tacabur api neraka, handak surga aja langsung. Handak dikubur raudhah, arah haja di dunia. Takjil, takjil. Sama itu. Sama itu. Ada kalau di kitab Ihya, Nabi nang ditaguk iwak Nabi siapa? Nabi Yunus. Tasbih Nabi Yunus. Jadi ada murid sidin, umat sidin, bailang ka rumah sidin. Ngaran tamu datang, disurungi ai banyu, sakalipun banyu putih. Ada makanan di padu di dapur, surung sidin. Sakalinya kaluar bini sidin, maambil ka wadai. Apa pian ni mambariakan wadai ulun? Ini ulun haja belum makan lagi. Dasar ini belum. Nabi Yunus tu ranai. Ranai, Bang. Nah, siapa nasib nang kaya ini? Ranai. Ranai itu. Jadi, bawa ai ka padu. Anu, Nabi, sama itu kah bini pian? Handak nyaring, kalau tarabang piring. Sama itu kah bini pian? Inggih pun. Allah menyuruh aku kawin lawan inya tu, Allah menyuruh. Allah menyuruh. Mengapa jadi Allah menyuruh? Ulun meminta, "Ya Allah, ampuni kesalahan ulun, meninggalakan umat, nang umat itu betaubat. Ulun kada tahu pada betaubat. Ya nang ulun ditaguk iwak ta." Ya kalo? Nah, ulun minta taubat, minta ampun lawan pian. Ujar Tuhan, "Aku ampuni ikam, cuma syaratnya satu, kawini Pulanah binti Pulan, akhlaknya kada bagus. Sabar ikam, dengan sabar ikam, dosa ikam kuampuni, kesalahan ikam kuampuni." Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Dosa di situ bukan dosa nang kaya kita, Bang. Paham ya lah? Nah, itu ta. Nah, jadi sidin sabar. Sabar. Han, jadi kafaratu dzunub ta. Kafaratu dzunub. Jadi mahapusakan dusa. Nah, jadi mengapa kita ni lah, kita ini akhir zaman. Akhir zaman ni banyak urang maksiat. Maksiat. Ada ampat urang, apabila nang ampat maksiat ni bala banyak turun. Ini ngarannya ampat di dalam ampat di dalam ampat. Satu, pemimpin yang zalim. Mun ada pemimpin zalim, kada adil lawan rakyat, korupsi, itu macangan bala turun. Satu. Yang kedua, urang yang alim kada mengamalkan ilmunya, itu penyumbang bala jua. Dua. Yang ketiga, dangarakan ulun, urang tua, abah mama, kai nini, kadada lagi bataguran lawan anak cucunya. Sambahyang kah kada kah, bakarudung kah kada kah, ya kah? Ngapa kah kawannya, apakah diminumnya, kadada menggaduhi, itu bala, penyumbang bala. Tiga. Yang keempat, bebinian keluar rumah membuka aurat. Itu perempuan yang membuka aurat, yang empat ini penyumbang bala. Itu di kitab. Hen? Itu ta. Nah, berapa sudah? Tiga lo tadi? Tiga. Kita kembali empat yang kedua. Yang terakhir, yang keempat, supaya kita asbabur ridha wa sabar, yang keempat, syuhudu jazaiha wa thawabiha. Memandang pahalanya. Pahala musibah ni nah, Kawa kita sabar. Nya berlalu ja. Noh, ganal gajinya. 900 derajat. Ibadah 600. Ya Allah, sabar meninggalkan maksiat leh 900, sabar ibadah 600, sabar bala musibah 300. Nah, itu tuh. Nah, sudah bebulik pulang ampat yang pertama. Kemudian yang terakhir, yang keempat, wa iz arju as-sawaba alaih, dan karena aku mengharap akan pahala alaihi, atas itu bala. Nah, jadi Tuhan meunjuki pahala. Iya jar ulun, kita ni kada paamal paibadah. Kita ni kada paamal paibadah. Lalu Tuhan ulahakan pahala itu pintangan bala. Kita ni banyak maksiat. Walhal kita kada bataubat, kadada istighfar. Maka Tuhan datangkan bala. Bala itu solusi takfiratul dzunub. Seharusnya kafaratul dzunub itu dengan taubat seharusnya. Cuma karena kita kada bataubat, musirun alal maksiat, adzanbu ala dzanbi yumitul qalba, lalu Tuhan datangkan bala. Jadi sebenarnya Tuhan tuh kada hendak mendatangkan bala. Kitanya kada bataubat, kitanya kada istighfar, kitanya kada menggawi amal soleh, kitanya kada menggawi amal soleh. Ya kalo, seharusnya gawian kada bagus diiringi dengan gawian yang bagus, supaya yang kada bagus ini terhapus dengan sebab yang bagus. Jadi taubat kada, istighfar kada, menggawi amal salih kada, lalu Tuhan datangkan bala. Si bala ini menjadi penghapus dosa. Sebenarnya Tuhan kada menghendaki bala, cuma kitanya kada maambil satu, dua, tiga, lalu Tuhan datangkan keempat, penghapus dosa. Sama kita tadi, kita ni kada paamal, kada paibadah, lalu Tuhan ganalkan pahala liwat bala. Nah, di sini beuntunglah, mudahan kita hormat lawan urang alim, kita hormat lawan urang saleh, kita hormat lawan urang wali, beuntung ai. Coba sama inilah, urang wali, urang saleh itu satu, mereka paibadah lawan Tuhan. Kemudian yang kedua, mereka manapaat ilmunya, manapaat wiridnya, manapaat halnya lawan urang banyak nang nyata murid-muridnya. Berapa urang yang menuntut ilmu mengaji lawan sidin, sidin asbab urang mengaji, dapat pahala sabarataan kaya urang ajan. Berapa ikung nang sembahyang, berapa ikung urang yang datang ka langgar, urang ajan tu beuntung karena ad-dallu alal khair kafa'ilih. Ya Allah, padahal derajat urang ajan itu derajat keempat. Ad-da'i ilallah. Derajat yang pertama, ini empat di dalam empat, di dalam empat, di dalam empat. Empat buting di empatnya. Yang pertama dakwatul anbiya, itu dakwatul iman. Ini paling berat karena nyawa taruhannya. Urang kafir disuruh beiman, itu ngalih. Nang nyaman menceramahi urang beiman nih. Dua. Yang kedua ada namanya dakwatul ulama. Itu dakwatul ilim, dakwatul ibadah. Derajat yang ketiga adalah dakwatul jihad. Itu dakwahnya urang yang berperang di jalan Allah. Yang terakhir, yang keempat, dakwah ila shalah adalah dakwatul muazzinin, dakwahnya urang ajan. Artinya, sawat urang ajan haja ganal pahala, apalagi jadi guru. Ketika sidin mengajar, ketika sidin jadi guru, kaya nabi, kaya wali, Lalu ada urang kada senang, memusuhi, baik urang kafir, baik itu ahlul kitab, baik itu urang munafik, padahal sidin sudah baibadah. Anu, buntung ai, mengganali pahala. Mengganali pahala. Mengganali pahala. Mengganali pahala. Mengganali pahala. Hah? Diisi murid transfer pahala. Diisi urang nang kada senang, menguyai di masjid, menguyai di gardu, menguyai di warung, si guru si anu tukang anu-anu kam. Itu transfer pahala jua. Ya kalo, mun habis pahalanya, dusa guru taka inya. Jadi dusa keluar, pahala masuk. Jadi perasaan ulun, seandainya kadada urang alim jadi wali, niscaya Allah kadada bisi wali, ujar Imam Syafi'i. Nah, sama itu. Itu kemuliaan ta, kemuliaan tadi ta. Jadi kemuliaan. Jadi memang kaya itu pang sudah hukum alamnya tuh. Tuhan handak menyugihakan nang si hamba, si wali ngini. Karena kaina inya kawa memberi syafaat. Karena inya beladung pahala. Banyak diisi pahala, transfer pahala nah. Jadi kada aneh inya kaina di akhirat kawa memberi syafaat. Lain kita, kita kada paamal, kita kada paibadah, bahkan dosa banyak. Jangan nulungi urang, saurang gin kaya apakah? Saurang gin kaya apakah? Nafsi, nafsi. Saurang gin kaya apakah? Nah, sama itu. Nah, kemudian terakhir yang keempat, pahala sabar dari Allah lebih besar daripada musibahnya, seperti diganti Allah yang lebih bagus. Satu, Allah ganti untung ai. Allah ganti, Allah ganti. Allah ganti. Allah ganti, Pak. Ulun bulan Ramadan kehilangan kendaraan Jupiter MX. Satu Ramadan, apa jadi imam? Bepala banget maling. Kendaraan imam dicuntannya. Betuyuk kendaraan makmum. Kunci gulu dah dapatnya, nah, dipitahnya pakai kunci T gajar. Gitu. Dapatnya hilang Jupiter MX. Itu, iya, sabar ah. Kada lawas, ya nang manukar Avanza. Kan, sakit hati maling. Itu, diganti, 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 diganti. Hilang kendaraan, mobil dapat. Kan, lima apa kisahnya. Dan Allah mengetahui akan sepida. Ini kehilangan sepida ulun. Yang hilang itu tiada ada lagi manfaatnya. Nah, itu mengapa jadi dihilangakan? Anu, kadada lagi manfaatnya, kadada lagi. Maka Allah hilangakan. Karena munnya kada dihilangkan Tuhan, ini bisa merujuk urang atau dirujuk urang. Jar Tuhan, aku sayang lawan inya, dah sapidanya kuhilangakan. Karena munnya masih ada, kena merujuk urang. Nah, mudil kaya itu tuh. Dua sudah. Bila dibawanya bisa kecelakaan. Nah, ada. Lalu Allah menghilangkan dengan tangan manusia. Masalan, umpamanya, ada kalau di HP, ulun lihat di HP itu respon kah, refleks kah ngarannya tuh. Di HP, di HP. Urang tuh di pinggir jalan. Di pinggir jalan, sakalinya diigut samut. Diigut samut. Apa ada? Diigut samut, baundur ke belakang sambil mamapak samut. Sakalinya blak mutur mahantam nang pinggir jalan tadi, nang saurang badiri di situ. Takajut langsung, alhamdulillah, mamusut ka samut. Tadi mamapak ka samut. Han, jadi kita ni kada tahu kam. Bangsatnya samut, sakalinya terima kasih samut. Han itu sakalinya. Ternyata diigut samut itu nikmat supaya jangan diigut mutur. Ya kan, diigut mutur mati. Ini paling habang bial aja. Sama itu caranya lah. Han, bujur jua. Gitu. Ada lagi sebuting ulun lihat di HP ini, zaman HP pang. Gitu. Ada nini-nini tuha duduk di kursi. Gugur payung kan, nangapa kah gugur tuh. Lalu sidin kan awak berat. Menyuruh urang anum, urang anum ambilakan apa? Tungkat, ambilakan payung, ambilakan barang nang gugur tuh. Sakalinya, jar. Sakit hati ya, si pemuda ni nah kada menulungi urang tuha. Sakit hati ya, dalam hati tu menggerunum, dasar kada beadab. Dasar kada beadab. Kada tahu urang tuha ngalih turun naik. Satumat lah maambilakan tuh. Kada beadab. Ih ai sidin bangun bagamat. Maambil ka tungkat tadi, sakalinya blak gugur dari atas. Napa kah nang gugur? Hancur bangku tu. Nah, dinta, ujar nini senyum lawan nang anum. Jar. Asalnya tu asalnya. Asalnya, jar. Artinya berterima kasih. Gara-gara akhlaknya kada bagus, lalu berdiri salamat. Yuk, adakah kita nang kada tahu rahasia Tuhan nah? Mudahan di hati kita jangan apa kanapa di hati kita.